Hello, nyob zoo cov kwv tij sawv daws. Hnub no wb ob kwv tij npaj tuaj mus xyuas wb dab laug, nws tau tuaj txav mus nyob tim Kab Ntxwg Pheej ntawm no. Hnub no wb ob kwv tij kuj tau tuaj npaj mus sawv kev qos pem tsev tuaj. Hnub no yuav coj peb sawv daws mus saib kuv dab laug nkawd lub quav nyob duav ntxwg no. Wb ob kwv tij yuav coj peb sawv daws mus xyuas kuv dab laug nkawd lub quav nyob rau hauv no. Toj tsheb los sis muag tej qhoob noom rau me nyuam yaus noj, cov me nyuam xyub xeeb noj rau hauv no. Yog peb leej twg thau txoj kev no tuaj mus tom no ces peb ho los pab saib kuv dab laug thiab los pab yuav tej khoom los sis puas kuv dab laug nkawd kuj ua feev thiab. Nkawd kuj muaj npiam tias feev nyob ntawm no thiab. Tam sim no ces yuav coj peb sawv daws mus xyuas, mus hauv tsev xyuas kuv dab laug thiab nkawd lub quav seb nkawd muag feev li cas na.